prière puissante contre les accusations spirituelles. Père éternel, Dieu Tout-Puissant, je viens devant ton trône de grâce aujourd'hui, avec humilité et avec foi, au nom puissant de Jésus-Christ, mon Seigneur et mon Sauveur. Ta parole déclare dans Apocalypse 12:10, « Car il a été précipité l'accusateur de nos frères, celui qui les accusait devant notre Dieu jour et nuit. Seigneur, je reconnais qu'il existe un accusateur, Satan qui accuse tes enfants jour et nuit. Mais aujourd'hui, je me tiens sur ta parole qui dit dans Romains 8:33-34. Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Qui les condamnera? Christ est mort. Bien plus, il est ressuscité. Il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Père, par le sang de Jésus-Christ, je rejette maintenant toute accusation spirituelle portée contre ma vie, contre ma destinée, contre mon âme, contre mon avenir, contre ma famille et contre mon appel. Par le sang de Jésus. Seigneur Jésus, ta parole dit dans Hébreux 12:24 que ton sang parle mieux que celui d'Abel. Aujourd'hui, que le sang de Jésus parle pour moi. Là où l'ennemi m'accuse, que le sang me justifie. Là où l'ennemi me condamne, que le sang me purifie. Là où l'ennemi me rappelle mon passé, que le sang déclare mon pardon. Là où l'ennemi réclame un jugement, que le sang réclame la miséricorde, car il est écrit dans 1 Jean 1:7. Le sang de Jésus-Christ nous purifie de tout péché. Je déclare que je suis purifié. Je déclare que je suis lavé. Je déclare que je suis justifié. Je déclare que je suis sanctifié. Dieu est mon juge. Père, ta parole déclare dans Ésaïe 54:17. Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. Aujourd'hui, je condamne toute langue spirituelle qui m'accuse. Je condamne toute voix de condamnation. Je condamne toute parole négative prononcée contre ma destinée. Je condamne toute sentence diabolique rendue contre ma vie. Au nom de Jésus-Christ, que toute accusation dans le monde spirituel soit annulée maintenant. Ma justice est en Christ. Seigneur, il est écrit dans 2 Corinthiens 5:21. Celui qui n'a point connu le péché, il l'a fait devenir péché pour nous, afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Je déclare aujourd'hui, je suis la justice de Dieu en Jésus-Christ. Je ne marche plus dans la condamnation. Je ne vis plus sous la culpabilité. Je suis libre par la croix. Je suis accepté par le Père, car il est écrit dans Romains 8:1. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Je renverse les dossiers spirituels. Père, au nom de Jésus, que tout dossier satanique ouvert contre moi soit fermé, que tout registre des ténèbres portant mon nom soit effacé, que toute mémoire du passé utilisée contre moi soit détruite, que toute alliance inconsciente soit brisée, que toute accusation générationnelle soit annulée. Selon Colossiens 2:14, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et l'a détruit en le clouant à la croix. Tout acte de condamnation contre ma vie est cloué à la croix. Je me revêts de l'armure de Dieu. Selon Éphésiens 6:11, revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du diable. Aujourd'hui, je me revêts du casque du salut, de la cuirasse de la justice, de la ceinture de la vérité, du bouclier de la foi, des chaussures du zèle, de l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Aucune accusation ne peut pénétrer cette armure. Déclaration prophétique. Je déclare avec foi, je suis libre de toute condamnation. Je suis justifié par la foi. Je suis racheté par le sang. Je suis adopté dans la famille de Dieu. Je suis gouverné par la grâce. Je suis protégé par la miséricorde. Selon Psaume 27:1. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Je ne crains plus les accusations spirituelles. Victoire finale. Seigneur, ta parole déclare dans Romains 8:37. Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Je suis plus que vainqueur. Sur la culpabilité, sur la honte, sur la condamnation, sur les accusations visibles et invisibles, aujourd'hui, je marche dans ma liberté. Père, merci parce que toute accusation contre ma vie est réduite au silence. Merci parce que tu es mon avocat. Merci parce que Jésus intercède pour moi. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Seigneur, sois mon avocat. Père céleste, ta parole déclare dans 1 Jean 2:1, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Seigneur Jésus, je t'invite maintenant à prendre ma défense dans tout tribunal spirituel où mon nom est mentionné négativement.
Là où l'ennemi me représente comme coupable, sois mon avocat. Là où des esprits méchants réclament un jugement contre moi, plaide ma cause. Là où des autels parlent contre moi, que ton sang parle plus fort. Là où des accusations secrètes sont prononcées contre ma destinée, interviens en ma faveur. Selon Psaume 35:1. Éternel, défends-moi contre mes adversaires, combats ceux qui me combattent. Aujourd'hui, Seigneur, combat pour moi dans le monde visible et invisible. J'annonce mon acquittement. Père éternel, toi le juste juge, ta parole dit dans Psaume 7:9. Car toi, le juste Dieu, tu sondes les cœurs et les reins. Sonde mon cœur aujourd'hui, Seigneur, et par ta miséricorde. Annule toute condamnation prononcée contre moi. Détruis tout verdict injuste rendu contre ma vie. Brise toute sentence spirituelle de malheur. Révoque toute malédiction activée par accusation. Que tout jugement prononcé dans les ténèbres soit maintenant renversé par la lumière. Car il est écrit dans Michée 7:8. Quand je suis tombé, je me relève. Quand je suis assis dans les ténèbres, l'Éternel est ma lumière. Le sang parle en ma faveur. Seigneur Jésus, que ton sang précieux parle maintenant. Dans le ciel, sur la terre, sous la terre. Dans ma lignée, dans mon passé. Dans mon présent et dans mon avenir. Que le sang parle contre. Toute accusation familiale, toute dette spirituelle, toute alliance ancestrale, toute revendication satanique, toute mémoire du péché. Selon Éphésiens 1:7, en lui nous avons la rédemption par son sang, la rémission des péchés, selon la richesse de sa grâce. Je reçois ma rédemption totale maintenant. Je brise tout lien d'accusation, au nom puissant de Jésus-Christ. Je brise tout lien entre moi et toute accusation spirituelle. Je coupe tout accès légal que l'ennemi utilisait contre moi. Je renonce à toute porte ouverte, consciente ou inconsciente. Je détruis toute alliance faite dans l'ignorance. Je renverse tout droit que les ténèbres réclament sur ma vie. Selon Jean 8:36. Si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. Je déclare que je suis réellement libre. Aucune condamnation ne m'atteindra. Seigneur, ta parole dit dans Psaume 91:7, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Même si les accusations tombent autour de moi, les critiques m'encerclent, les calomnies m'attaquent, les jugements injustes se multiplient, je ne serai pas atteint, car ta grâce me couvre, ta justice me protège, ton amour me défend, restauration de mon honneur. Père, selon Joël 2:25, je vous remplacerai les années qu'ont dévoré la sauterelle, que tout honneur perdu par accusation soit restauré, que toute dignité volée soit rendue, que toute faveur bloquée soit relâchée, que toute porte fermée par condamnation soit ouverte. Je déclare, ma réputation est restaurée, ma destinée est réhabilitée, mon nom est lavé, mon avenir est sécurisé, action de grâce. Merci Seigneur, parce que tu m'as justifié, merci parce que tu m'as lavé, merci parce que tu m'as défendu, merci parce que toute accusation est annulée, selon Psaume 103:12. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Mes fautes sont éloignées de moi, les accusations sont effacées, la condamnation est détruite. Je marche désormais dans la liberté, dans la justice, dans la victoire et dans la grâce, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen et Amen. Prière contre les accusations de la nuit. Père éternel, alors que la nuit s'approche et que le silence couvre la terre, je me réfugie sous l'ombre de tes ailes selon Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Seigneur, je déclare que ma nuit est placée sous la protection divine. Que toute activité satanique programmée contre moi dans la nuit soit annulée, soit dispersée, soit détruite, soit consumée par le feu du Saint-Esprit. Au nom puissant de Jésus-Christ, j'annule les accusations dans mes rêves. Seigneur, ta parole déclare dans Job 33:15-16. Il parle par des songes, par des visions nocturnes. Père, si l'ennemi utilise les rêves pour m'accuser, me condamner, me faire peur, me rappeler mes fautes, me lier spirituellement, je déclare maintenant que tout rêve d'accusation soit annulé, que toute vision satanique soit effacée, que toute projection démoniaque soit renversée, que mes nuits deviennent des lieux de visitation divine. Le sang couvre ma nuit. Seigneur Jésus, je couvre maintenant par ton sang mon lit, ma chambre, mon corps, mon esprit, mon âme, mon environnement. Selon Exode 12:13, le sang vous servira de signe.
Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous. Que tout destructeur nocturne voie le sang et passe au-dessus de moi. Je désactive les tribunaux de la nuit, au nom de Jésus-Christ. Je ferme tout tribunal satanique siégeant contre moi la nuit. Je détruis toute réunion démoniaque mentionnant mon nom. J'annule toute convocation spirituelle nocturne. Je rejette toute accusation lancée pendant mon sommeil, selon Psaume 121:4. Celui qui garde Israël ne sommeille ni ne dort. Pendant que je dors, mon Dieu veille sur moi. Je me repose dans la justice de Christ. Ta parole dit dans Psaume 4:8. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Je me couche, sans peur, sans condamnation, sans culpabilité, sans oppression, car je suis justifié par Jésus-Christ. Déclaration pour la nuit. Je déclare, ma nuit est protégée, mon sommeil est sanctifié, mes rêves sont purifiés, mon esprit est gardé, mon âme est en paix, mon corps est en sécurité. Aucune accusation ne me suivra dans le sommeil. Prière finale avant le sommeil. Père, que tes anges campent autour de moi selon Psaume 34:7. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Que les anges gardent mes portes, protègent mon esprit, défendent ma destinée, combattent toute accusation. Je remets mon esprit entre tes mains selon Luc 23:46. Merci pour la victoire, merci pour la paix, merci pour la liberté. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen et Amen. Marche dans la liberté divine. Père très saint, je te rends grâce pour ta présence tout au long de cette prière. Merci parce que selon Jean 19:30, Jésus a dit « Tout est accompli ». Aujourd'hui, je crois que toute accusation contre ma vie est accomplie à la croix, toute condamnation est annulée par le sang, toute dette spirituelle est effacée, toute voix de l'ennemi est réduite au silence. Selon Colossiens 2:15, il a dépouillé les dominations et les autorités, et les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Je déclare que je ne suis plus coupable, je ne suis plus condamné et je ne suis plus esclave du passé. Je suis libre en Jésus-Christ. Je suis justifié par la foi. Je suis gouverné par la grâce. Selon Romains 8:33, qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Aucune accusation. Du passé, du présent ou de l'avenir ne peut tenir contre moi. Je marche désormais dans la paix, dans la victoire, dans la justice, dans la faveur, dans la liberté, car l'Éternel est mon défenseur selon Psaume 18:2. Merci Seigneur pour la délivrance totale. Merci pour la restauration. Merci pour la justification. Je scelle cette prière par le sang de Jésus-Christ. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.